ХӀокху хьадисехь Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «أحب الطعام إلى الله ما كثرت عليه الأيدي». Баккъала АллахӀна уггар чӀогӀа дукха дезаш долу даар, дукха безаш болу кхача, хӀун кхача бу шу цхьаьна вовшах кхетта, цхьаьна ваха хевшина, аша бууш болу кхача бу хьуна, яъни АллахӀ реза волуш долу даар бохург ду-кх иза, АллахӀ реза волуш долу даар, АллахӀ шуна реза хуьлуш аша юуш йолу яамах, иза муьлха яам ю шу цхьаьна вовшах кхетта, цхьаьна шун чуьра аша юуш, хӀунда аьлча къинхетама, кхечу хьадисехь пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, берката оцу юккъе чу душ ду аьлла оцу яам. Цундела и цхьаьна шун чуьра, цхьаьна пхьегӀан чуьра яар, цхьаьна вовшах кхетта, иза чӀогӀа дика ду. Кхечу хьадисехь сахьабаша хьахийна: «يا رسول الله، نأكل ولا نشبع، يا رسول الله، صلى الله عليه وسلم, оха яам яа, юа далахь, душ ма дац тхо», аьлла. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун аьлла: «لعلكم تأكلون متفرقين». Хила тарло-кх аьлла, шу цхьаьна йистах а дуьйлуш, шен-шен пхьегӀа чуьра яам юуш хила тарло-кх аьлла. Цара аьлла: «قالوا نعم», ду шайша иштта и болх беш. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун аьлла: «فاجتمعوا», хьагулло аьлла, оцу яама го а бай, цхьаьна вовшах а кхета яа. Цул тӀаьхьа Делан цӀе а яккхий, яам яале шайн Делан цӀарца дӀа а доладе, «يبارك لكم», аьлла, «فيه». АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, шуна беркат лур ду шуна оцу яамехь. والله أعلم.